Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr tsaqtsov-eu jeq zadzeur-euq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawshawr-ghaq nawmaf-anr tsaqtsov-euq mirnae, nawmaf yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrganr anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer nae aqcawq-anr bifnaeq taq-euq guiqlanq pawnae nawr guiqlanq yurgeuf nya-eu mae. Aqcawq-euq nuijan-anr nae nawr hageuf nya-eu mae. Aqcawq khawf nuijan nawqnaeq-aer tiqgar gm-awr tiqjeqpaq mrluiv nya-eu mae. Aerkhawf tiqghaq nae-iq nawq-eu tsaqtsov-eu jeq maqbi lanqlar nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr tsaqtsov-eu jeq khoer dawqtawvluf ur-eu mae. Nawr aqdir pyeuf-eu heujeq-anr jan nar-aq, nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq, Aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a laer aertaq-euq mae. Beqdeqgordeq yawbui bui ngae nan, yawshawr saflar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawrle-eu laer zafkale-euq mae. Aqyawfmaf-anr laeqhmq-eu laer oe-euq mae. Nawr aqyawf-euq dawqma sarjax bawqkeuv bipyeuf-eu laer oe-euq mae. Nymq-mr aqyawf nawqnaeq-aer jawrluf-eu mae. Teumirnae nawr cuivdzaeq-eu tsaqtsov-eu jeq aqjox-aer anrnya-eu la? Aqyawf nawq-eu lafkhoer tiqbyan tiqlof jawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, yaerbof-eu lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu jeq aertaq-euq mae. Aqdui-aq Kali-euq mawrdo arsaer, Kali-euq shaqjir hawr-eu Kali-euq shaqyoeq mae laer aertaq-euq mae. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 30. Heulof-aer muiq-eu tiqjeq-iq maqpar jav-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 16 lafkhoer paraer-eu, aqyawf byan-eu lafkhoer aqdui yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr tiqjeq sar-iq tiqjeq za-euq ma laer aertaq-euq mae. Khoernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-euq khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, Miqyaer aqdui-anr hawngae, Sanqpaq Yeqsur-anr haw-eu lof-aer haw-eu mae. Naef saqdaq khawf Sanqpaq Yeqsur-anr haw-eu lof-aer aqdui-anr khoerlof-aer haw-eu mae. Nawr aqgeu jeq loq nya siq. Nawr loq-eu jeq nawr jav dzeur-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 20 lafkhoer, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Yorhaq nae tsawrshawr deuq-anr bofnaeq-euq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Yawshawr ghaq nawmaf-anr tsaqtsov-euq mirnae, nawmaf yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrganr anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Heugar yawmuiq-aer haw-awq. Nawr tsaqtsov-eu jeq lanqlar-eu gharduq laejae-awq laer aertaq-euq maqngeur-a. Aerkhawf nawr javluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, nawr Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-awr aqyawf-euq gar mr-eu gharduq nawr tiqjeq-iq maqpar loq-eu mae. Nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr mirtsaq khoertav zanqler paq-aer ghae-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu gharduq, nawr baoq yawshaef khanqsaer hawr-eu aryaq dawqtawvluf zataq-euq mae. Tsaqtsov-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer ur-eu mae. Tsaqtsov-eu jeq khoer nawmaf-anr maeqnaeq-awr aqmyanluf nawqnaeq-aer jawr-eu mae. Heu-aq aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr jeq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcawq kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu baoq yawshaef khanqsaer aryaq hawr-eu uvlanr-eu jeq ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf yawshawr saflar za-euq mirnae, ngamaf-euq lafkhoer ur-eu huiqdui dui-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq Kali-euq byankuf-eu lafkhoer nae mr-eu ma. Ngamaf nuima khaqduq ni ghae-awr uvlanr-eu lafkhoer hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu lafkhoer daef-eu ma. Yawqgar navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byadov-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Nawr tsaqtsov-eu jeq zadzeur-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, iqnan nawr tsaqtsov-eu jeq tiqbyan ni zataq-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-awr daefcaw nya-eu baoq anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq tsaqtsov-eu jeq zadzeur taq-euq mae. Khoer-aq, nawr yawdaef daef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu daefzir lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuisar of jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.